สบายดี Spidey. Okay we going to out and Have eat some fun. happy father right what happy father day okay For what it's worth. yep come on I got all my power how about that my power stone Yeah. so people ride a bike ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ประมาณ what time is it ฮะ what time is it อันนี้ 8 o'clock. อันนี้อเมริกาเริ่มตอนนี้ก็8โมงแรง8 o'clock 8 o'clock evening time โอเค8โมงแรงพี่น้องเอ๋ยมาม่วนน้ำกันทุกคนเข้ามา enjoy out the weather so beautiful อากาศก็ดี weather so beautiful Old Town Alexandria Virginia โอเค Old Town Alexandria Virginia มาทุกคนมา enjoy น้ำกัน Yep bye Ooh look at that it's beautiful Oh what they doing over here okay I forgot the name. Fish market. the restaurant right Yeah. okay มื้อนี้เป็นวันของพ่อเนาะทุกคนเขาก็มา enjoy กินข้าว dinner time the father day so why we don't go to in the middle of the line so you wanna go ahead up see what's going on มาทุกคนอันนั้นกับคนเต็มอยู่นี่เขาเฮ็ดหยังกันอยู่นี่ what they doing here oh they do something they got a show or something oh okay they got a show okay I see no don't worry about it let's keep going they have the show so we can come see what is โอ้เพจยังเนาะสบายทุกคนสบายดีอเมริกาสบายดีประเทศลาวประเทศไทยทุกคนมา enjoy เด้อตอนนี้กับ8โมงแรงยังตะเวนยังพันตกเถอะนะทุกคนตะเวนยังแจ้งอยู่โอเค8โมงกับโมงยังพันขับเถอะอเมริกา you know sun not going down yet only 8 o'clock 8 o'clock past 8 o'clock a little bit people sitting outside eating You want to try to reserve a seat from outside? อันนี้หารอาหารโอเคหารอาหาร sorry oh you got stay online มาถ่ายอยู่เนาะพี่น้องจ๋าถ่ายอยู่เนาะโอเคคนกันหลาย a lot of people ตะเวนยังพันตกเสื้อผ้ายังแจงจังปางอยู่พี่น้องเอ๋ยแจงจังปางฝ้าแจงจังปางเห็นบ่พี่น้องหินข่อยงามบ่ใส่ทุกหลายสี beautiful โอ้ได้บนนั่งเลยทุกคน I think that one's good yes oh how that table ละ oh my god let's go sit down enjoy your food thank you โอ้ได้บนนั่งเลยที่ดังละนั่งอยู่นอกเลยทุกคนโอเคมาเดิมมาม่วนน้ำกันโอเคทุกคนนั่นนะกันร้าน restaurant yeah then we will walk and sit down enjoy Have some have drink, something have some fun appetizers, enjoy the appetizers. yeah have some food enjoy the seafood and I enjoy my stone right here beautiful enjoy my stone มากลายสายแขนนี่นะ beautiful you know I love ถ้าสั่งอาหารทุกคนสบายดีอันนี้วอชิงตันดีซี DMV Old Town Alexandria. Old Town Alexandria so we today is a Father Day วันพ่อโอเคเพราะเขามานั่งeat a dinner and drink กินข้าวกินเหล้า whatever have fun enjoy that today Sunday enjoy Sunday Happy Sunday and สุขสันต์วันอาทิตย์นะทุกคนเด้อโอ
Okay. เคกำลังสั่งอาหารอะไรคล้ายบอลลูนเนาะพี่น้องมาอินมาเริ่มต้นสั่งอาหารเลย อาหารกับอัพไซด์ดาวรองสายสั่งอาหารก่อนเด้อทุกคน start order the food everywhere of everybody here everybody here ทุกคน Hey, how you doing today? Thank you. okay Great. Still trying to get the drinks. That's the most popular, right? โอเคทุกคนเขาก็ออเดอร์สั่งอาหารเรียบร้อยเนาะหาอาหาร enjoy and beautiful Sunday and the weather night อากาศดีทุกคนบ่ร้อนบ่หนาว perfect เลย good job Any Father's Day special? drink coming I mean the food the soup No? No Father's Day special? Special with the drink, maybe? มาซิมอันนี้กระปูสุกอ๋อเดี๋ยว vegetable ออกเลย not bad I wonder if he making any money doing that. Tricks. He remind me of the guy on the cruise. thank you ขอบใจ order alright where you drink at but you got beer right cheers Cheers. Jose right Jose Say. Jose สุขสันต์วันพ่อทุกคน Happy Father's Day cheers ยกOkay. Some sting in there. Not bad. Some different like I make at home rice wine. Look like rice wine. Look like rice wine for real. Good choice, then. Places and call. Happy Father's Day. Happy Sunday. Just put it right here in the middle. Fish and chip. Okay, yep. Thank you. Okay. Salad, huh? Oh, salad. Oh, yes. Look at that. Oh, yes. So, here you go. It actually reminds me of Why? You put some salad in it. and the Crispies. Put it on the salad. Salad. Can't go no wrong with salad. Fish and chip. Salad,ทุกคน What kind of dressing is that? You got another one right here. Dressing here. Oh, yeah. You got another one right here too. For the fish.
ชิปทอดปลาพี่น้องเลย I love that. แซ่บ Oh, yeah. Love mine. โคตรสวย It's like coffee special, yeah, supplementary, but it's like, yeah. เพื่อครับโอเคกินข้าวกับอิ่มแล้วทุกคน$79.79. Really? Oh, that's a good number. Okay, balance up. Okay, ไปย่างทุกคน ไปย่างทุกคน มาเบิกน้ำกัน อันนี้อเมริกาเด้อทุกคนเด้อยามตอนแรง9 โมงครึ่งแอนติคาThere's a Thai restaurant right there ร้านไทยทุกคนนะ Thai restaurant อาหารไทย ไม่ไทย Oh, if you want to sit here, enjoy the water, you can do it. And people take a rest and relaxing Sunday night. Oh, เดือนออกครึ่งหนึ่งเนาะเดือนครึ่งเดียวได้พี่น้องเอ๋ยเล็กหน่อยเขาเฮ็ดหยังอยู่นี่ What the kid doing around here? They play with the water. What's that? What water? Water fountain? Water sprinkle. Water sprinkle. The kid play. บาทท้องห้องว่าหยังภาษาลาวภาษาไทยเขาลินน้ำนะพี่น้องเอ๋ยเล็กหน่อยเขาลินน้ำแต่มันเป็นอายเนาะโอ้ยเขาบอกเอาแล้วคนหนาว Okay, they play the music. Oh wow, look at that. อดีตวอชิงตันดีซีพี่น้องเอ๋ยเดินยนต์กำลังลงเนาะวอชิงตันดีซี International Airport right International Reagan Airport rather Reagan Airport Reagan National okay เขาอยู่วอชิงตันดีซีพี่น้องเอ๋ย next time เขาสิมานี่โอเคเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันเสาร์เนาะแล้วก็วันจันทร์คนก็ไปเห็นเหตุการณ์ของอเมริกาแล้วก็คนก็บ่หลายเพราะว่า everything's almost closed down เขากำลังนั่งกินข้าวกินน้ำอยู่ enjoy life ชีวิตนี้ก็มีแต่ความสุขอย่างเดียวทุกคนเนาะอยู่เพื่อกินเพื่ออยู่เนาะทุกคนเพราะว่าชีวิตนี้มันก็บ่ได้ยืนยาวทุกคนเฮาอยู่ได้50 ปี60 ปี70 ปี80 ปี90 ปีบางคนก็บ่ฮอด100ชีวิตเฮานี่น่ะ100 ปีเฮาสิอยู่100 ปีเป็น1มื้อของเทวดาข่อยก็ฮู้ได้พูดกับพี่น้องเลยข่อยก็เรียนรู้มาที่ว่าธรรมชาติหรือว่าชีวิตของมนุษย์100 ปีเป็นมื้อหนึ่งของเทวดาของเมืองสวรรค์ทุกคนเลยจังว่านี่แหละชีวิตเฮานะมันสวยทุกคนเด้อ enjoy life Nice background. โอ้โอเค nice background โอเคอันนี้มันเดินยนต์ Reagan Ronald Reagan Airport See the Washington DC Airport โอเค come see
อันนี้บอลนะเขาจอดเรือคือหน้าสิพามาตอนกลางเว้นนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่ากลางคืนมันบ่เห็นอีหยังเนาะเฮามา enjoy life อันนี้บางคนก็อยู่นอนอยู่ในเรือคนชีวิตบางคนก็เขาจะมักอยู่ในเรือเนาะเรือก็บ่ถึงเด้อ2-3 แสนหรือว่าครึ่งล้านหรือว่าล้านนึงขึ้นเรือพี่น้องเอ้ยบ่ได้ถึกได้แต่ว่าบางคนก็ใช้ชีวิตอยู่ในเรือเนาะลางเทื่อคนก็คิดว่าคนอยากใช้ชีวิตในเรือแต่ว่ามันก็บ่สะดวกสบายคือเฮาอยู่แบบอยู่บ้านอยู่เรือนธรรมดานี่ก็น้ำกดตัวแม่คันบ้านเฮาก็ไม่ของเนาะไม่คงโอเคอินเฮียเฮาห้องพดตัวแม่แล้วก็มีแท็กซี่โบ๊ทเพิ่นหาพามากลางเว้น I take you to the daytime you can see better the night time is everything too dark กลางคืนเห็นบ่ดีพี่น้องเอ้ยสิพามากลางเว้นเถอะหนาโอเคเทียบ Can you see me? Yeah, can you see me? Okay. Now you see where I'm at. I'm gonna share with you in a minute. That's why I say Georgetown is better. So I said it earlier. Georgetown is at least still something going on, you know. In here, look at this. Georgetown is always better. From here? Okay, let's play the music. You know it. Play the music. See, I'm gonna give you. Can you hold it for me? I'll give her a tip. Sweet, lovely Nancy, 10,000 times adieu. For I'm going out on the ocean, out to the sea for something new. I didn't know you had it on record. Dear girl, come changing with me. พี่น้องเอ๋ยที่บ้านจะสร้างไว้ห้องถ่ายเดี๋ยว Walking เริ่ม up สองดอกเลยขึ้นมาลอยทำกันเท่า on เด้อ the sea. And when I'm far across the sea, you'll know not where I am. Okay, guys, you can go taxi boat and going to feeling the water ไปฮับขี่แท็กซี่ไปลินเขาสิพาไปประมาณ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงโอเคพี่น้องแท็กซี่เด้อนี่เด้อแท็กซี่โบ๊ทโอเคขนาดสิพาขี่ แท็กซี่โบ๊ท enjoy the view อันนั้นน่ะ what's in the harbor casino right you know what I want to go there tonight but you free come on let's walk in there You know, free. Of course, I'm free. let's walk in there I want to go there สิพาไปคาสิโนทุกคนไปบ่สิพาไปเล่นคาสิโนเย่มีไรเฮียโอเคไปโอเคพาไปคาสิโนเอาเฮาสิลงถ่ายฮอดคอนี้นะทุกคนเนาะไปเจอกันใหม่บอนลินคาสิโนโอเคของเมืองวอชิงตันดีซีไปทุกคนไป